Halo guys, kembali lagi di channel saya Misteri Do. Kali ini kita akan mereview sekolah pucil gue ya. Sekolah pucil. Sekolah sekolah pucil gue. Sekolah pucil karena ini orangnya emang bocil. Terus ini juga ada satu review yang nggak bisa di review kalau sendirian ya. Harus dua orang. Tapi nggak apa lah, ini dunianya dulu. Oke. Oke. Nah, di sini juga kita akan mendapatkan harbor yang baru-baru guys. Ini ada pelindung banyak nih. Ada pelindung 5, pelindung 10, pelindung api 10, pelindung ledakan 10, pelindung duri 10, duri 10, penapasan 10, afinitas air 10, tak terpatahkan 10, perbaikan 10, serba 10. Ini harbor-harbornya juga sama. Cuman terus ini jatah juga 10 semua nih. Ketajaman 10, pukul 10, kutukan atro poda 10, aspek api 10, penjarahan 10, tata patakan 10, pukul mundur 10, perbaikan 10. Dan di sini kita juga mendapatkan stick admin. Nah, stick admin ini kita main peta umpet harusnya. Kalau stick admin kita main peta umpet, tapi ini gue hilangin, nanti malah ada yang main gitu loh. Nanti malah ada yang main jadinya mengganggu gitu loh, nanti 10 menit kemudian jadi mati otomatis. Nah, di sini kalian juga bisa mengganti senjata ini jadi lebih banyak lagi, tapi karena gue pakai ini karena biar gak nge-lag terus keluar gitu loh. Gue pernah pakai yang terlalu OP. Bentar. Di mana ya? Bentar, gue cari itu loh guys. Gue cari itu di sekitaran sini sih. Nah, ini. Nah, di sini. Nah, di sini armor nih. Nah, ini yang bukan ini. Nah, ini paling OP. Oh, sampai 32 loh armor final. Gue tulis armor final. Baik, 32.776. Ada pesan guys, ada pesan. Bentar. Oh, enggak. Oke. Di sini juga ada yang lainnya sih. Nah, di sini. Nah, ini untuk admin nih. Nah, nanti bisa memakai ini juga biar semakin bagus. Ini juga ada bow. Gue pakai bow ini aja lah. Nah, di sini juga ada bow OP. Terus ini juga ada perisai, tapi jangan terlalu OP ya, nanti malah otomatis keluar gitu loh. Tapi perisainya ini aduh banyak nih, nggak kayak bow. Terus di sini juga ada pickaxe, tapi nggak guna lah. Ini pedangnya. Bentar. Ini sebenarnya ini pernah hancur nih warku ini. Nembus dong. Oh iya kan kecil ya. Lupa. Nah, sebenarnya ini warku ini pernah hancur. Sampai ini sekolahnya juga pernah ini hancur nih, semuanya hancur. Hampir cuman atasnya doang yang gak hancur. Terus di sini juga hancur depan. Terus ini semua rumput ini hancur semua cuy. Di sini juga hancur. Tapi sekarang udah gue perbaiki. Nah, di sini juga ada. Bentar. Nah, di sini. Di sini juga ada fireball rocket untuk mendapatkan rocket. Dan untuk kita bisa terbang kalau di mudan. Terus di sini juga kita terbang, tapi ini kayunya belum gue perbaikin gitu pak. Kagak bisa. Bentar. Oh iya, gue lupa komen gue. Komennya yang ini belum gue perbaikin. Salah yang ini. Ayolah. Ya benar gak ada komen malahan. Oke. Ketinggian 100. Minus 3 45.
TP P minus 3 100 45. Nah, di sini kita pakai blok kuarsa ya nih. Nanti aja lah, nanti diperbaikin. Nah, di sini juga ada Ultra. Kita nanti dapatkan. Di sini juga ada PVP nanti, tapi nanti aja tekannya. Di sini juga ada daging, kolam renang, basket. Wow, udah 5 menit dong. Tempat basket, roller coaster, kebun binatang mini. Aduh, banyak juga ya, banyak. Oke, yang pertama itu PVP dulu. PVP dulu. Kalau terbang nanti, bentar agak ngelag. Ada nih, nanti terbang ada. Nanti kotak-kotak itu loh. Ada di situ. Kalau terbang. Tekan ya. Ini nggak bisa. TP bener loh. Oh, saat aktif. Oh, salah naruh, woy. Salah naruh. Nanti kita akan TP ke situ, tapi ini perlu nanti, tapi gue perbaikin aja loh. Nah, di sini juga Ultra, nah PVP. Bentar, ke mode dulu. Nah, di sini ini cuma nyapa doang ya, yang ini sama ini cuma nyapa. Nah, di sini kita nanti akan dapat apel sihir kalau benar. Apanya kalau nggak salah ini. Oh, bukan. Dalam pokoknya harus benar sih. Nah, di sini juga kita bisa ngencan. Nah, di sini ngencan senjata. Tapi untuk player lainnya, kalian kan tak punya armor bagus. Kalau kalian ingin buat ini, tapi cuma kecil doang sih. Nah, di sini kita akan dapatkan berlian, darat, totem tak mati, perisai. Jadi ini jangan tekan ya, nanti kita bisa mati. Nah, di sini juga ada bisa juli, pedang, mutiara ender. Tapi ya kalau tinggal sedikit ngisi aja. Nah, di sini PVP-nya. Nah, ini PVP-nya besar. Dan kembalinya ke belum kasih ya kembalinya. Aduh, ada untung saja. TP 2 4 3 4. Nah, benar 3 4. Nah, di sini setelah itu kita 8 menit ya, lumayan lama juga ya. Ini juga ada kolam renang. Kolam renangnya nggak terlalu besar sih. Bentar. Kok hancur gitu loh. Ya udah. Kok terbuka semua. Dan ini nggak ada anunya nih. Nah, nggak ada itunya. Kok aneh ya? Ya, udah gue kasih loh. Ini kenapa ya? Salah. Nah, di sini kita juga langsung ke sini. Tapi enak juga sih. Apa bisa hilang gitu loh. Ya gue agak curiga sih sama word ini. Sama word sendiri. Ya ini mendadak terbuka sendiri loh. Terus apa ya namanya, lempeng itu loh. Ya pokoknya itulah apa namanya, pokoknya kayak ada NPC gitu loh. Dekat NPC entity. Oke, di sini kolam renangnya sudah basket. Nah, basket cuma kayak gini doang, agak gini, nggak terlalu bagus sih, dan kecil juga sih. Di sini untuk bunga ya.
di sini sebenarnya kita bisa ini harus butuh orang nih biar kita bisa naik orangnya. Nanti kita bisa naik orang, nanti tinggal tekan orangnya. Nanti sini roller coaster. Ini roller coaster buat temanku. Ini yang buat temanku, ini yang buat gue. Nah, ini kereta tambangnya. Nah, nanti kita taruh sini loh, taruh sini. Terus kita tekan 3 kali, tekan ini. Oke, agak enak nih. Udah kena ini. Nah, kita nanti otomatis pembola. Belok sini. Nah, di sini. Ini gue ikut sama teman gue ya. Sebelum Z22 udah upload video kayak gitu. Itu cuma ikut gitu. Gue gak ikut Z22, cuma ikut teman gue. Z22 belum upload. Nih, buatnya nih. Kembali itu. Ini agak ngelag nih. Bentar. Nanti kita copot, kita umpatnya terakhir aja lah. Oke, di sini juga ada roller coaster kan udah. Nah, kepentingan ini terlalu mini nih, terlalu mini. Bener. Ini benar-benar terlalu mini, gue gak bohong. Lihat aja nih. Ini banget, mini banget. Ini doang. Itu agak ngelag nih, agak ngelag. Nah, di sini untuk tempat ikan, tapi airnya malah nggak bisa tenang gitu loh. Tuh. Agak ngelag. Nah, di sini Ocelot. Terlalu mini kan, terlalu mini. Di sini ada panda. Itu kambing. Karena ini tempat pergunungan mini. Kambingnya cuma mini cuy. Air tadi. Tapi lumayan bagus sih bagiku sih. Ini karena kau manjatnya pada gerak-gerak, kepalanya gerak-gerak gitu. Itu yang beritahu juga temanku. Tapi sekarang gak ada lagi nih. Udah lama gak login. Ini gak ikut Z22 juga loh. Udah lama juga loh ini. Yang kepalanya itu gerak-gerak sama tangannya. Benar gue gak niru. Oh iya kan. Masih ada satu lagi nih. Nah, masih ada 2 sama ini end portal tuh. Itu apa itu? Desa N. Desa N pokoknya ya di situ. Nanti pilih acara di situ, tapi baru buat 1 karena aku males sekarang cuy buatnya nih. Nah, ini buat rumah. Nah, kita akan otomatis kita teleport sini. Nah, ini game mode kreatif ya. Nanti kita otomatis kreatif. Nah, di sini ini nah di sini ada orang yang buat rumah ini. Tapi ini gue tadi nih. Ini kita tadi nih. Tapi nggak tahu mau buat taruh di mana karena yang buat ini malah tak pergi nih. Jadinya kayak itu. Kalian buat ini nah nih. Kalau nggak salah TTTT ya, T3. Benar. Kena sini. TTTT. Muat. Otomatis ada rumahnya kayak gitu. Kita juga bisa atur. Kita bisa aturnya dari sini kan. Mungkin kalian kan bisa tahu kan. Tapi ini kan tak simpan. Atur ulang coba. Nggak bisa atur ulang ya ternyata.
Oke. Ya kan kalian kan bisa mungkin kan ini kalian bisa kan juga nggak tahu. Udah berapa menit, tinggal satu lagi nih. Minus 2 4 3 4. Nah, satu lagi. Nah itu Tesa Village, Tesa N maksudnya, tapi masih sedikit ya. Atau masih PVP nggak belah. Ini masku ini buat itu tadi begitu. Oke, nah ini desainnya. Kali kita bakal otomatis. Ini baru buat satu ya. Baru buat satu desa nih kayak gini nampakannya. Baru buat satu, tapi lumayan sih. Nah di sini, ada armor stand. Armor stand ada kepalanya. Di sini juga ada barrier, ada apa itu? Ada block border, karena ya nanti gue mau minta bantuan sama teman gue ya gitulah buat desa. Di sini juga ada block border di sini juga, biar nggak hancur gitu loh. Oke, jadinya hampir. Bentar, aku ambil dulu. Nanti bakal ada otomatis gini. Mister Indo, kotak umpet akan dimulai dalam hitungan 10 detik. Ya ini bukan Mister Indo doang, tapi karena ya cuman gue main sendirian. Nah ini ada hitungannya, tinggal kita tunggu doang. Kita kan bakal teleport ke sini. Nah teleport ke sini. Nah di sini juga ada chatnya nih. Kotak umpet akan selesai dalam waktu 10 menit, dan yang ketemu harus jaga, dan yang belum ketemu dan waktu habis kalian menang dan semua akan mati. Dia bakal 10 menit akan bakal otomatis mati. Dan nanti saat tersisa 3 menit ada peringatan. 3 menit lagi kotak umpet akan selesai gitu loh. Ada peringatan juga. Itu juga ada rumahku, tapi rumahku ya biasa sih. Oke guys, video dan selesai. Dan oh ya, ini komennya belum gue matiin nih. Komen belum gue matiin. Nah, komennya bukan di situ, bentar. Nah komennya ini. Ini temanku ini yang beritahu nih. Gue pertama-tama disuruh nulis ngecat. Suruh komen kayak gitu. Gue kira pakai yang di sini, ternyata pakai komen blok. Ya iyalah. Oke, videonya udah selesai dan bye bye.